Bonswar e byenveni dan Tet a Tet. I en tre gran plezir pour rezwenn nou. Resaman, size pri komodite e kou lavi i topik dan pei. E zisteman, dan Tet a Tet ozordi, nou vwar sa size avek Seychelles Trading Company, STC, ki son manda se pour asire ki toultan annan komodite de baz dan pei e ki bann pri i reste stabilize, bann pri komodite i stabilize. Eski STC pe kapab fer sa? I fer mwan tre gran plezir dan Tet a Tet pour akey son sef egzekitif, sa se Madanm Siana Bistoquet, zisteman pour koz lo rol e relevans STC ozordi, 2022. Bonswar Madanm Bistoquet, byenveni dan progranm. Bonswar Patsy, thank you. E zisteman, rol e relevans STC. I annan bokou kritik ki dir, ou konnen, STC pa neseserman pe fer son manda. Eski ou santi in sanze? Patsy, si i annan en moman dan Sesel kot STC son manda i pli relevan, se ozordi dan sa sitiasyon ki nou ladan. Akoz? Akoz sa lensertitid ki ou pa konnen ki pe pas, ki kapab arive demen, STC li i bezwen fer sir ki i garanti food security. I garanti ki tou Seselwa, tou popilasyon, nenport ki, pe enport ki arive dan lemonn, nenport ki ler, li bezwen fer sir, STC bezwen fer sir ki Seselwa i ganny manze. Nou sey nou mye pour met en stok, me selman ler nou dir nou fer sir nou garanti, nou annan en serten limit. Nou limit i maksimonm 6 mwan. So nou fer sir nou annan en buffer stock pour 6 mwan. Me selman sa i pli relevan at the time now kot nou ete. E osi, nou bezwen fer sir ki nou kapab stabiliz pri. Akoz at the moment dan lemonn, tou keksoz in monte. Pri in mont egzorbitan, freight in monte, i annan shortage container. E ler en dimoun pe fer vini marsandiz ozordi, son fre i telman o. E i fasilman pour en enportater ki fer vini en prodwi pour li elev son pri pour fer en profi maksimonm. So, STC la li pour li fer sir ki stabiliz sa pri e sa bann enportater pa abiz lo Seselwa, lo konsomater. Sa ve dir an term konpetisyon, konpetitiv avek bann lezot enportater, ki mannyer STC i ete ou pou dir la? Pour le moman, STC ti pe vwar li more or less konman en monopoli lo bann prodwi kategori 1. Rezon ki STC ti pe vwar li dan sa sitiasyon, se akoz ler ou subsidize en prodwi, i difisil pour en lot enportater anmennen. Mon pou donn ou en legzanp, delwil. Pour le moman, delwil aletranze pe vann 3 dolar 1 lit. Me nou, nou ti pe vann delwil 1 dolar 20. Eski i ti pou normal pour, i ti pou fezab pour en enportater al aste delwil Ukraine 3 dolar, ler i kapab ganny li 1 dolar 20 Sesel? I pa ti pou fer. Okontrer, nou veye, pa gard zot aste, zot al eksporte prezan. Akoz nou pli bon marse ki sa eksportater ki'n anvoy kot nou. So, ler ou pe subsidize en marsandiz, i tant pour fer ou vin en monopoli. E dan lemonn biznes, monopoli i pa fair. E i pa fair lo STC osi, akoz ler ou annan en monopoli, zis ou ki pe fer vini, demann i monte. Akoz ler en lot enportater i fer vini, i ganny sans vann ek lezot konsomater. Be ler laba kot zot abitye vann pa pe vann, tou dimoun i devin kot STC. E ler zot vin kot STC, i met en presyon lo nou, i met en presyon lo nou cash flow, i met en presyon lo nou demann, akoz demann i monte. Prezan si nou stok i sipoze pour 6 mwan, i desann la, i pou nepli reste 6 mwan. I riske desann 2 mwan, 3 mwan. Ok. E prezan nou bezwen degaze, al rode kote ki ou pou fer vini vitman pour ranplas ou stok. Parey lafarin, ler nou ti run out ek lafarin. Se akoz tou dimoun ti pe aret, in aret fer vin lafarin. Zis STC ki ti pe fer vin lafarin. Akoz ler nou ti pe fer vini, nou ti pe subsidize. Tou bakery, tou dimoun ti pe aste lafarin ek nou. Prezan sa bann lezot supplier ki ti pe fer vini, nepli fer vini akoz li pa ti pe vann, akoz nou ti pli bon marse. Ok. E ti met en presyon lo nou, i ti fer nou stok desann, sorti 2 mwan pour vin 2 semenn. Letan ou'n koz lo, i annan diferan fakter ki afekte pri. Transportasyon, parey ou'n dir, nou konnen distans kot STC pe enporte, i enn bann fakter osi. Nou pa kapab get kot i pli pre avek nou dan larezyon. Eski nou pe konsider revwar bann landrwa kot nou ti pe enporte avan, avek prenan kont tou bann keksoz ki'n sanze lo teren? Patricia, tou sa landrwa dan larezyon nou'n seye, you name it. Moris, Kenya, dan tou sa border ki annan lakot dan Lafrik, nou'n seye. E i pli ser. Landrwa ki nou, parey delwil ki nou ti pe ganny pli bon marse, Russia. I pli ser, i pour offset ou fre transportasyon, oubyen ki mannyer i I pa fer diferans lo son freight. I pa fer en diferans lo son freight. Freight i reste parey. Me selman son komodite li menm li, dan larezyon i pli ser. Akoz dan larezyon, zot pa fer sa bann prodwi zot. Zot osi zot fer vini. Landrwa ki pli pros ek Sesel, ki ou ganny li en pli bon pri, ki annan en hub, se Dubai. Dubai pa prodwi sa bann keksoz, me selman, vi ki zot annan en hub, zot fer vini volumes, volumes and volumes, e zot supply lemonn antye. E ou ki pe fer vini de, trwa container, ou pa kapab al compete avek en lakonpannyen ki pe fer vin volumes, ki pe fer vin 250, 400 container, en sel prodwi. Definitivman, ou pa kapab ekspekte ou pey menm pri. Menm parfwa, ler ou pou al aste ek sa bann supplier ki dan larezyon, let's say Dubai, ou pou menm pey pli bon marse si mon ti pou al direk kot sa manufacturer. Akoz zot pe sa aste en gran kantite e lo volume i pli bon marse pour zot. Me selman, mannyer ou eksplik nou la sitiasyon i vreman konplike, i vreman difisil. Eski i annan en solisyon en pe pli fezab, akoz at the end of the day, STC i en biznes. Eski i annan en senaryo ki ou gete ki pli fezab, ki STC pa pou faid? Senaryo pli fezab, se nou fer vin nou komodite, nou vann li pri ki fodre vann avek en minimum profit margin ki tou dimoun i benefisye. Me selman pour lemoman nou pa kapab fer li akoz gouvernman i demann nou pour subsidize parti sa bann prodwi, akoz pangar i pou tro ser pour sa bann konsonmater, vi ki'n mont en kantite. Be si nou ti kapab fer li parey mon pe dir ou, tou lezot prodwi dan magazen ti pou bon marse. Pa zis bann komodite de baz. Parey nou'n fer desann sa 69 kategori. Tou lezot kategori ti pou desann. Solisyon se, si nou pa pe subsidize, nou pa bezwen met extra lo lezot komodite pour konsonmater aste. Rezon nou bezwen met extra, se akoz nou pe subsidize sa kategori. Pa akoz local domestic consumer. It's akoz sa bann lotel ki pe aste. Tou lotel Sesel pe aste komodite basic kot nou, kategori 1. Diri, dile, disik, delwil, you name it. Zot tou pe aste kot nou. Ou pa ganny lo volume avek zot, lefe ki zot pe aste an gran kantite? Ou pa kapab ganny lo volume. Akoz ou pe subsidize, kontrer ou perdi plis. Pli zot aste, zot la, mwan pase, non, 2001, Me, nou ti perdi nou 2.4 milyon roupi zis lo Horeca. Me 2021. Sa ki bann lotel i aste. 2021. Zis mazinen, 2021, ti napa touris Sesel byen byen. Nou ti annan limited touris. Ozordi, Me, lotel mazorite Sesel ti plen. Ou kapab ou kapab konpran ki kantite nou ti pe perdi zis avek lotel. Dapre nou forecast ki nou ti'n fer avek lotel, nou ti sipoze pou perdi pour Me sa mwan, 2.4 milyon roupi zis ek lotel. Me akoz ki nou'n fer sa sanzman dan pri, nou'n fer en benefis 1.5 milyon. E nou still pe perdi apepre 1 milyon 100 mil deza, akoz i annan lezot prodwi ki menm si nou'n fer monte, me selman nou ankor pe subsidize. E avek konsomater osi, pli gran pert ankor? Non, avek konsomater. Konsomater, sa ki zot konsonmen, it's only 30% of sa ki nou vann sa. I zis 30%. 70% kategori 1 ki nou vann, i al pour sa bann lotel, tou lotel, restoran, ship chandler, i aste, donn bann bato ton, bann yacht ki rantre, zot tou pe vini, zot pe fer zot shopping dan STC, zot aste delwil, diri, dile, you name it. So, zot tou ki pe aste, nou pe subsidize zot. E 70% dan nou kategori 1, ler nou vann, i pour sa bann lenstitisyon avek lotel. Gran lakonpannyen. Mon konnen zot pa kapab diskriminen, mannyer lalwa fair trading i ete, i pa kapab anpes ou vann avek lotel, vann avek bann gran lakonpannyen ki parey ou dir zot aste in bulk, e zot osi zot pe ganny subsidize parey mwan ek ou, konman konsomater. Me selman, a en moman dan pei kot letan ti annan sa sitiasyon delwil, mon rapel STC ti fer en kalite delwil spesifik vini spesyalman pour sa group marse, e la i ti pe dir, be ou konnen, sa lot la mon pe kit pour mon konsomater ki vin aste dan mon magazen, ou aste sa enn kalite. STC pa kapab fer sa? To be truthful, mon'n seye. I telman fer mal ler ou war nou ti pe pey en lit delwil 52 roupi, nou pe vann 26 roupi. I telman fer mal ler ou regard en keksoz koumsa. Parey mon dir, it's okay pour bann domestik konsomater. Sa in fer pour nou, bann lokal. Be ler ou war en etranze i vini, en lotel five star, i pe aste delwil lanmwatye pri kot ou. E li, li pe fer son larzan ek sa delwil li. I pe vann son manze ek son kliyan. Selman nou, nou ki pe sponsor son manze ki pe donn sa kliyan. So, it's not normal. Ki nou ti'n fer dernyen letan, ler nou ti'n realize ti konmans annan sa problenm Ukraine, nou dir, be ok, nou annan en stok delwil la, ki nou apel sa delwil STC, kategori 1. Nou dir, sa nou pou vann zis pour nou bann local domestic consumer, konsomater. Nou annan en lot delwil, en lot brand delwil ki nou ti'n osi fer vini, nou dir nou pou vann lotel zis sa. Be pa ti, be ler nou tir sa lalwa, lotel pa vin aste delwil ek nou. E ou perdi ou gran kliyan. Zot pa vin aste, zot al aste avek retailers. Retailers, zot pe aste delwil STC avek nou. E pe vann pli ser. E zot pe vann, zot konnen konbyen nou pe vann lotel, zot a vann en pe pli ba ki sa, prezan zot prezan ki fer profi lo ou. Tout fason, STC perdi. Tout fason, ou perdi menm ou. Ok. Madanm Bistoquet, mon konnen resaman, STC, parey nou dir, in à la une, zisteman letan in revwar sa 13 komodite de baz ki in fer monte. Me par kont, en 69 koumsa, en 70 prodwi ki i dir i semi esansyel, ki preske toulezour, parey nou dir, dan en basket ki en fanmir pou aste, e sa, lo sa kote, in redwir. Bokou dimoun pa pe konpran sa lozik, akfer ou pe tir lo sa enn ki pli esansyel pour met lo sa bann ki kekfwa mon aste oubyen mon pa aste, pa tou dimoun ki aste. Ki lozik, ki rezonnman? Mwan, mon krwar i annan dimoun in telman, telman lontan ki'n ganny dir, diri, delwil, kategori 1, sa i komodite de baz, e pour zot sa i sipoze reste de baz. Lezot komodite, menm si zot aste plis ki sa de baz la, pour zot sa pa enportan, pa war li son lenportans. Pour zot son lenportans se zis sa diri, delwil, disik. Lemonn pe evolye. Pa mon konnen i annan dimoun pou dir, mon dir Seselwa pa, pa tou dimoun ki manz diri toulezour. Selman lamazorite. Lamazorite i manze, me selman. Ou ti fer en pti pe letid pour konnen ki kantite diri ou vann avek konsomater lokal, zot annan sa lenformasyon, i vann byen? Diri i vann, me selman diri i vann avek pour tou, i vann ek lotel ek tou, nou kapab kategoriz li, me selman ou pou vwar, nou pa pe regard lo lakantite diri ki ou manze, kantite diri ki ou aste. Nou regard lakantite kou ki ou basket i kout ou ler ou fer ou shopping lafen di mwan. Se sa kot nou dir i annan komodite de baz, apre i annan ki nou apel komodite esansyel. Tou fanmir i bezwen aste son komodite de baz ek son komodite esansyel. Ler nou fer sa letid, depi 2001, nou pe fer sa letid, yeah, depi 2001 nouvo board in pran STC, nou'n fer bann letid, kwa bann kategori ki nou kapab revwar zot pri, e si nou revwar zot pri, regarde kwa lekel dan fanmir ki dimoun i aste plis. Diri dimoun i aste, ou aste diri, me selman i zis en konponan. Toulezour ou kapab manz diri, me selman ou manz en pti morso diri, ou manz 200 granm diri par zour, par meal. Ou vwar? Me selman, ler ou'n fini manz sa diri, ou'n kwi sa diri, pa ou bezwen kwi en bouyon pour al avek? Pa bezwen, konbyen fwa dimoun i manz lavyann? Weekends, konbyen fanmir ki manz lavyann dan weekends? Lavyann i desann. Madanm Bistoquet, selman, anfen, 2021, depi 2021, board i dir i pe revwar en pti pe basket, me selman, ou a dir ti napa tapaz avan? Non, be akoz nou pa ti'n fer monte pri. La ki prezan ki nou pe tann tapaz. Alors ki mannyer i zistifye? Konmsi ou pa'n al tous en keksoz ki kekfwa ti pe marse? Non, non, non. Pa ti pe, i ti pe marse, wi. Akoz 2001, ler nou ti pe fer sa letid, 2021, ler nou ti pe fer letid, nou pa ti pe fer en letid pour nou fer monte son pri komodite, non. Nou ti pe fer en letid pour vwar ki kantite volume dimoun i aste dan sak kategori pour nou kapab priyoritiz nou lalis ler nou fer vini nou prodwi. Se sa letid ki ou fer. Prezan, ler ou fer sa, ou konnen ki kantite diri ou vann par mwan, par an, ou annan tou sa detay. Me prezan, ler lager Ukraine in vini ek COVID, tou keksoz in monte. La ki kot pri revize i vini. Akoz keksoz in, prodwi li menm li in double, in monte deor, freight in monte, in en shortage of container, in en sel leksplozyon lo logmantasyon dan lemonn antye. It's not only Sesel sa. Pa zis Sesel sa ki'n arive, partou. Nou'n trouve ki arive Moris, nou'n trouve ki'n arive Sri Lanka. Langleter, dimoun pe konplent partou. Partou dan lemonn keksoz in monte. Me selman nou, nou ankor lucky, nou, nou ankor pe nobou kontrol nou bann komodite. Menm si nou'n fer monte en pe dan sa bann basic komodite, nou'n kapab fer desann en lot akoz ou osi aste sa lot. I pa tro bokou sa 69 dan sa semi esansyel, kekfwa i ti ava offset en pti pe anba, ou pa ti bezwen tro tous anba, dan labaz? Nou'n tous zis 13. Well, you know, nou'n tous zis 13. Nou'n donn ou 69. Me selman dan sa 69, nou'n pran konsiderasyon min, pasta, manman ki annan zanfan, dile, juice. Ou konnen, nou pran, i annan shower gel pour pti baba, shower gel pour gran dimoun. Tou sa la ou servi. Dantifris, it's essential. Tou sa ki nou'n mete bann keksoz ki esansyel. Toulezour nou pa bros nou ledan. Si nou'n fer desann toothpaste, i pa normal konmsi? En manman ki annan en pti baba, pour nou fer desann son lapoud, lakrenm, shower gel pour en pti zanfan, i koup en pe depans lo sa fanmir ki annan en zanfan. Ler gouvernman ti demann nou pour regarde, pour nou reviz pri, pour nou kapab regarde si nou kapab fer desann en pe pri lavi osi, i ti osi anonse pour dir supplementary benefit pe ganny ogmante pour bann dimoun ki santi zot dan problenm. So, ler nou, nou ti pe pran sa desizyon, gouvernman osi ti pe realize pour dir, wi, petet i annan sa group dimoun ki viv zis lo sa basic, me si zot, zot santi zot dan problenm, zot kapab al kot ASP, fer en laplikasyon pour zot ganny en support. Zisteman, ou pe koz lo benefis pour lafanmir. Zot in vwar en pti pe sa pannyen letan zot konpare, si mon ti pou aste li lannen pase avek la, avek tou sa ki ou'n met ladan, semi esansyel ek labaz, ki mannyer en pti pe mon benefisye? Ou benefisye minimum 5%. Mon pou vwar la dan limedya? Si ou al dan STC, ou aste ou diri ki ou konsonmen tou le mwan, ou aste ou delwil, ou aste ou dile ki nou'n fer monte, ou aste ou lantiy ki nou'n fer monte. Ler ou'n fini aste sa basic commodity, prezan ou pran, ou konmans fer ou lezot komisyon lakour. Ou aste ou toothpaste, ou savon lave, ki sorti 130 roupi, in ariv 117 roupi. Ou aste ou lavyann, poul, pork, bef, pour 4 zour dan en mwan, zis Dimans si ou anvi manze. Ou savon bennyen, si ou annan pti baba, ou savon, ou washing up liquid, shower gel pour zanfan, son lapoud, son lakrenm, juice, tou lakour i servi juice. I annan en total lalis. E tou sa ki ou vwar dan sa lalis la, ler nou'n fer sa letid, i lo sa, parey ler ou'n vin ou'n fer shopping, i annan en slip, tou sa ki ou vwar lo sa slip la, li menm li ki nou'n servi. Pour kalkil, pour gete kwa, pour nou konnen kwa ki sa bann fanmir i aste. Savedir depi le 1er Me la, kan ki ou pou konnen pour dir vreman sa bann keksoz pe ganny aste la, letan nou vwar pri? Kan ou pou kapab fer sa analiz? Well, i pou pran at least 3 mwan pour ganny en bon rezilta. OK. Espesyalman kote kot lotel i konsernen. Akoz i annan peak season ek low season. OK. E ou bezwen veye la, la Me i en pe, Me mon krwar i ti en low season. Avril ti en pe, ti annan plis kliyan. So, i pou pran ou at least 3 mwan pour ou vwar, akoz letan ki nou'n anons sa, nou'n anons sa le 1er Me. Annan dimoun ti'n fini fer zot shopping. OK. Depi le 21, sa ki ganny Social Security an montan, i konmans fer zot shopping. So la, Me, ou pa pou war la gran diferans. Me, konmansman mwan prosen la, ankor dan 3 mwan, la ki ou pou kapab dir, this is the real result of sa ki nou'n fer. Madanm Bistoquet, le fame pri rekomande, recommended retail price, le fame RRP, anfet, konmela lo rezo sosyal i plen avek, ou konnen STC i rekomann sa, me selman letan ou al dan magazen deor, li met apepre 25 roupi, 50 roupi lo la. Eksplik nou en pti pe sa RRP. Pati, Sesel nou napa pri kontrol. Ki nou'n sey fer nou, ler nou'n fer, nou'n konmans brand nou bann product ki nou fer vini, parey dile, delwil, ou pou war i annan STC lo la. Nou'n sey brand li pour nou fer dimoun konnen lekel prodwi ki STC dan bann kategori enn ki nou fer vini. E pandan sa letan ki nou ti fer sa, ti napa lager Ukraine, ti napa COVID. So, i ti normal pour nou met son pri lo la. Akoz i ti ok pour nou kit sa pri ale pour en pe letan, menm si i fluctuate, petet nou ti a met lo en lot prodwi nou kouver. Me la konman lager in deklare, COVID in vini, tou keksoz in monte dan lemonn. Sa bann pri lo la, nou'n fini sanze. Nou'n sanze. E sa bann prodwi, son packing material, sa lakonpannyen ki fer sa pour nou, in fini, ler i fer li, i pa fer zis pour en container, i fer pour en an stock ki ou dir li davans nou pou bezwen tan container dan en an. E li i pe fer prodwi son bann printing material pour en an. Ler ki lager Ukraine pe konmanse, COVID in konmanse, nou'n santi i pran, ou vwar sa ki mon pe dir ou la, i montre ou ki nou ti napa lentansyon fer monte prodwi. Akoz nou ti'n fini fer print nou pri lo nou bann prodwi pour en an montan. So, nou pa ti pe mazin fer monte, be letan COVID in vini, lager in deklare, tou keksoz in monte. Lanmenm ler ki nou pe bezwen revwar sa bann pri. E lanmenm ler pe ekrir avek marker lo la. Prezan, nou'n demann sa bann lakonpannyen deor, i annan enn mon konnen pour dile. Nou'n demann li si i kapab, nou next batch dile ki i pe fer, ki ti pe vini, pa met sa pri lo la. I demann nou 50 000 dolar pour li zet sa ki i ti'n fini fer. Wow. Prezan, ki nou pou fer? Nou zet 50 000 dolar oubyen nou dir ek li, OK, fini servi sa ki ou'n fini print, nou isi Sesel. Nou ava amande. Ler i vini, nou print sticker avek son pri lo la, nou donn marsan. Ler zot vini, zot aste zot dile kot nou, nou osi donn zot en roulo printed label son pri lo la. Savedir bann boutikye pe ganny maltrete malapropo? Non. Sa ki servi pa ganny maltrete, sa ki servi nou sticker. Be sa ki pa pe servi nou sticker, ki zis remet son pri ki li i anvi, ki pe ganny maltrete. Si i ti follow sa ki nou, nou ti dir li vann, i pa ti pou ganny maltrete li. OK. Me selman pri rekomande, ou rekomann mwan, ou pa enpoz lo mwan. Mon pa enpoz lo ou, ou free pour ou fer. Si ou pare pour ou dimoun i maltret ou, mwan ki pe fer mon biznes, mwan ki konn mon kou, I don't care what you say. Mwan mon vann pri ki mwan mon oule. Se sa ki ou aste oubyen ou kite. E petet en pe marsan pe mazin koumsa. Me selman, si ou anvi ed en pei ki ou'n grandi la, ou'n survive la, ou ti annan en magazen, ozordi ou'n ganny ou senk, sis magazen. Ozordi Sesel i lo son zenou. Ou ekspekte ou osi ou donn en koudmen pour nou survive ziska lot letap, ler keksoz i sanze, apre nou refer lekor. Me si ler nou lo nou zenou, olye donn nou en lanmen pour met nou debout, ou pran en ros ou anvoy lo nou. Biznes se biznes. This is it. Mon konnen zot in choose to be like that. Selman mon konnen dan lepase, OK, STC ti annan son bann diferan outlets partou atraver pei, ti ede avek sa sitiasyon aktyel la, akoz son bann prodwi ti vann dan sa bann magazen, sa mon pa ti bezwen desann anvil pour vin aste, mon al dan mon distrik, mon gannyen, e mon pe ganny li menm pri ki si mon ti pou pey en bis oubyen pran en taksi pour desann anvil pour vin aste. STC revwar son bann lokasyon, son bann pozisyon atraver pei. Rezon ki desizyon ti ganny pran pour ferm sa bann magazen, se nou travay byen avek nou bann retailers. Zot osi zot dan biznes, zot osi zot bezwen survive. Nou, nou pa kapab, nou enportater nou menm, nou wholesaler nou menm, nou retail nou menm. OK, nou fer li lavil, nou annan en hypermarket pour sa bann ki anvi vini. Me selman, i ti OK pour ou donn en sans en businessman ki pe esey debrouye, li osi pour li survive. Me sa lapros pa pe marse la, savedir, eski nou revwar? Non, me selman pa ti sa ki ou pe vwar la, petet enn ou de. Retailers Association, sa bann retailer mazorite avek nou STC, nou annan en bon lantant. Ah bon? Nou annan en bon lantant, nou ler nou dir zot sa, zot servi. Me selman par kont i annan, ou konnen i annan retailers ki pa form par dan lasosyasyon. Me sa ki form par dan lasosyasyon, mazorite pe travay avek nou. Me zot pou ankouraz konsonmater pour name and shame, sirtou lo bann prodwi STC? Nou pa ganny drwa. Nou pa ganny drwa vin badmouth en dimoun. Me selman mon kapab dir ou, dan bann distrik, nou annan at least de ou trwa bon magazen ki pe travay avek nou. Savedir STC napa lentansyon reouver son bann outlets? Si gouvernman i demann nou pour fer, nou napa swa, nou pou fer. Me selman si retailers i santi i kapab travay avek nou, zot kapab koup ek nou margin ki nou mete. Mon pa war en litilite pour nou fer li. Akoz pli boner ou ti'n dir mwan, letan ti annan sa sitiasyon delwil, bann retailers menm ki ti pe vin aste kot STC, apre ti pe vann pli ser avek lotel. Savedir lantant pa neseserman tro bon. Well, ler mon dir retailers, i pa mean ki zis sa bann corner shop ki annan dan kwen semen, dan lari. Nou annan en kantite lakonpannyen isi, wholesaler, ki vann avek lotel. Zot osi, zot form par sa bann dimoun ki vin aste pour revann. So, e osi, bann ki retail osi, nou konnen kantite bann magazen ki'n aste avek nou, ki'n supply bann lenstitisyon avek delwil. OK. Praslin selman zot pe reouver, Praslin, ki sa desizyon ki prezan zot bezwen retourn lo la? Praslin, pour le moman nou napa swa, akoz nou'n ganny tro bokou dimoun in kritike lo Praslin, ki'n dir zot pa pe gannyen sa fer deal. E mwan menm mwan, ler mon mont Praslin, mon mont Praslin, mon al fer shopping, mon vwar sa ki STC i vann avek pri ki zot, zot pe vann. So, pour zot, vi ki napa en retail shop lo Praslin, zot in ganny zot like a full liberty. Tandis ki Mahé, akoz i annan hypermarket, in tant pour kalme zot, pour zot pa fer sa ki Praslin pe fer. Be Praslin napa en retail shop, zot in pran full liberty. Zot pri ki zot anvi, zot pe mete. Which is normal, i zot biznes, zot ki deside pour mete, napa pri kontrol. Me selman nou, nou santi pour dir STC pa pe delivre Praslin akoz nou pa pe kapab fer nou konsonmater ganny sa bann pri ki nou pe donnen. So nou'n demande pour nou fer en retail shop, Ile Eve kot nou warehouse i ete, ziska ler petet nou kapab ganny nou en teren ki nou ape negosye avek MLUH, MILH, pour nou kapab at least met en supermarket. Zis enn, petet dan en pozisyon ki kapab servi Grand Anse ek Baie Ste Anne. E sa warehouse, halfway. Sa warehouse kan i pare la li? Warehouse i la li. Nou wholesale. Sa ki dimoun pa pe realize, Praslin, tou sa bann retailers, ler zot pe aste zot marsandiz ek nou Praslin, zot pe pey menm pri ki nou pe vann Mahé. Menm pri ki nou, nou pe vann nou wholesale Mahé, menm pri ki nou pe vann Praslin. Sa bann retailers pa pey bato zot. Zot pa pey okenn transportasyon. Nou ki anmenn sa bann prodwi Praslin. Nou ki pey nou staff pour travay, nou ki pey nou storage. E sa pa reflekte dan zot pri? E sa pa sipoze reflekte dan zot pri. Sa bann fre transpor, bato, whatever ki zot pe koze. I pa sipoze. Akoz zot, zot pa peye sa, nou ki peye. OK. Savedir la, konsonmater Praslin, tre byento, zot pou kapab al direk. En mwan edmi, de mwan, hopefully nou pou'n pare pour nou kapab konmans fer zot. E i a pli gou akoz zot ava konmans ganny sa 69 komodite osi. E La Digue? Pour zot ganny sa benefis. La Digue? La Digue, ler nou ti pe ferm sa supermarket, ti annan en zabitan La Digue ki ti pe al ouver li en supermarket li osi. Nou ti ganny en koze avek li pour si nou, i ti a kontan vin like parey nou distributor, more or less, ou apel li. So, nou provide li bann prodwi ki nou, nou annan isi Mahé, ki nou vann, ki nou kapab vann wholesale Praslin, La Digue, li pou vann menm pri avek nou. E in gard son parol. Mon pou dir in gard son parol, akoz menm yer, avan yer, mon'n telefonn en dimoun La Digue, mon'n dir li zis fer en check pour mwan, akoz ti annan sa progranm kot dimoun La Digue ti pe dir tou keksoz i ser isi laba. Be nou, nou ti'n fini ganny parol ek sa madanm ki ti pou gard nou RRP, nou bann zofisye, sak fwa i mont La Digue, i pas kot li, e nou bann zofisye i konfirmen sa madanm pe gard nou RRP, i pe vann nou prodwi. Petet i annan dimoun pa anvi al fer shopping kot li, prezan zot rod tou sort rezon. Sa madanm pe vann son prodwi lo nou RRP. OK. Madanm Minis, pa reste nou bokou letan, me selman en lot pti kestyon ki mon annan, lot fwa ti annan skandal, letan nou'n tande, ou konnen STC la pe al konmans vann medikaman. E dimoun pou dir, a, be STC pe antre dan serten keksoz ki pa ni devret, ki pa konsern li, nou vwar serten keksoz ki vann ki pa neseserman komodite esansyel dan son hypermarket. Zot pe revwar en pti pe serten keksoz ki zot fer vini pour vann? OK. Tou sa ki dan hypermarket i vann. Si ou war i pa ti pe vann, i pa ti pou dan hypermarket. Petet nou ti a fer en trial ek en pti morso, si i pa vann, nou pa fer vini oubyen nou pa aste. I annan en kantite sa bann prodwi nou aste lokal avek bann enportater lokal, e i annan en kantite ki nou'n fer vin nou menm, zisteman pour nou kapab fer desann pri. Dan lepase, STC ti aste en kantite keksoz, marsandiz avek bann enportater lokal. Be depi ki mwan mon'n rantre, depi Oktob, mon'n konmans, nou apel sa mixed containers, nou'n konmans fer vin nou bann own mixed containers. Si nou ti abitye aste 50 karton savon lave avek en marsan, en enportater lokal, nou, nou fer vini nou 50 karton savon. Akoz ler nou, nou aste ek sa supplier lokal, i met en wholesale markup lo la li. Be nou, ler nou fer vini, sa wholesale markup, nou pas li lo nou konsonmater. Nou pa bezwen pey en wholesale markup akoz nou pe anmenn li direk dan nou magazen. E ler i al dan nou magazen, nou met zis nou retail markup. Prezan konsonmater i benefisye. Akoz i annan en diferans 15 a 20% lo la pli ba. So, kantite container nou'n fer vini depi Desanm, si ou pou al dan hypermarket, parey dimoun i dir i annan kantite prodwi. Wi, i annan kantite prodwi. Me selman, sa bann prodwi i vann. I pa initil akoz i annan son dimoun ki aste. E nou konnen STC i fer bokou depans, ou dir enn ou bann depans se ou kou elektrisite ki vreman o. Ki mannyer ou pe mazin revwar sa? Eski zot pe revwar STC dan son totalite pour kapab koup en pe lo bann depans ki zot fer? Yes, zisteman, nou annan en problenm electricity. I enorm. Nou'n sey regarde, fer provizyon pour nou sey met PV panel anler lo hypermarket. Me apre ki nou'n ganny de trwa survey fer par bann enzenyer, zot tou zot in advise nou pour pa fer li, akoz zot pa krwar pour dir sa roof i pou tenir sa PV panel. So, nou napa swa, nou pou bezwen rod en lot alternativ. Nou, pour le moman, nou annan en warehouse ki annan en kantite problenm. E nou annan en kantite maintenance pour nou al fer lo nou warehouse, ki nou pou bezwen sanz son roof, sanz tou son bann zafer. So, pour nou kapab fer sa, nou bezwen en landrwa pour nou move nou bann keksoz ki dan sa existing warehouse pour nou kapab travay lo la. Nou pe submit avek planning en nouvo plan pour en warehouse, zis sort dan sa, kot sa marsh i ete la obor hypermarket. OK. I annan en bout, i annan en bout la, i annan, selman nou le konble en bout pour ganny pour transpor, pour vire bann zafer. Nou le konble la, met en warehouse. Letan nou pou fer sa warehouse, on top of sa warehouse, prezan nou pou met sa PV panel ki pou donn kouran kot hypermarket. Le 1er Me la ki tou keksoz, komodite de baz, semi esansyel, in ganny revwar. Kan ki ou pou retour sa ankor? Well, nou priye ki fingers crossed ki nanryen pa arive, akoz parey mon dir ou, nou ti napa lentansyon fer monte, akoz nou ti'n fini print nou pri lo nou bann prodwi. So, en lensertitid in arive ki nou'n bezwen fer li. Ti napa COVID. Ti napa lager Ukraine. Me in vini, ti napa monkey spot. In vini osi. So, nou pa konnen kwa ki pe vini demen. Nou pa kapab dir nou pou fer keksoz ki apre demen si nou pa fer li, ou dir, la, la, i ti promet nou sa. Me nou keep nou fingers crossed. Si tou zafer goes well, nou touris i kontinyen vini, bato son freight i desann, komodite i konmans desann, akoz ler i pou trankil partou dan lemonn. Pou annan bokou, bokou prodwi. I pou annan demann, pou napa ase, son demann pou tonbe. So, i pou tend to bring down the cost. So, ler pri pou desann. Nou, parey mon dir ou, lo STC, nou annan nou set margin ki nou mete nou. Savedir si ozordi nou pe met nou 15% profit margin lo 10 roupi. Si demen sa prodwi ki vann 10 roupi i desann, i vin 5 roupi, nou pou met zis 15% lo sa 5 roupi. Savedir otomatikman i pou desann. Akoz nou pa pou ale pli o ki sa. Zis an pasan selman, Panadol, i pou reste, i pou entrodwir? OK. Zis ti a bon nou koz lo la, akoz i annan tro bokou spekilasyon deor. Letan STC, nouvo board ti'n pran, espesyalman ler mwan mon ti'n rantre, mon rapel, gouvernman ti dir avek, Minis Finans ti dir avek chairman, regarde ki posibilite STC kapab ede pour se regarde si nou kapab fer desann en pe pri latizann pour lopital, pour lopital. Akoz lopital ti pe depans, Ministri Lasante ti pe depans en kantite lo antigen test kit pour COVID. So, Minis ti demann nou se rod en kotasyon, regarde si nou kapab ed Minister Lasante avek sa. Nou'n ale, nou'n rode, Minister Lasante sa letan ti pe pey 105 roupi en test kit, apepre 7 dolar something. Nou, nou'n nobou ganny sa test kit, nou'n vann lopital 68 roupi. From 105 roupi, nou'n nobou anmenn li down to 68 roupi. Nou'n save lopital 3 milyon roupi, zis dan en order ki zot in donn nou. OK? Prezan ler nou'n fini fer sa, in vin ankor lezot prodwi, nou'n fer vini, lopital, Minister Lasante in save en kantite larzan. Prezan, gouvernman i dir ek nou, be si nou, nou pe kapab fer sa pour lopital, akoz nou pa seye regarde si nou kapab fer li pour nou bann domestik konsomater? Dan fer en farmasi, se regarde si nou kapab fer vin latizann bon marse pour nou bann kliyan. So, nou'n pans lo la. Nou, actually, nou pa ankor finaliz nanryen, me selman nou pe vwar si ler nou pou ouver, nou bann prodwi ki nou pou anmennen pou benefisye sa popilasyon, definitivman nou pou fer li. Me si nou, ler nou pou fer, nou war pour dir son pri i pa pou en gran diferans, nou pou might as well les sa bann dimoun fer zot biznes. Me si nou kapab fer sa diferans, yes, nou pou fer li. Mersi bokou, Madanm Bistoquet. Thank you. Mersi bokou, mersi pour vin dan Tet a Tet, pour eklersi serten size, parey nou dir, lo pri komodite e STC, son relevans ozordi an 2022, eski osi son manda in sanze. Mersi bokou. Thank you. Vwala, se sa nou size ki nou ti annan dan Tet a Tet ozordi. Mon swete in enteres ou. Byensir, nou donn randevou dan ankor en semenn pour en lot topik. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.